O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e makana la lit gentarku. Amin lit si jahat nderpa aku, o Bapa, dem kap pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. O Yesus, Kam saja kusembah, sabap Kam kap si mada kuasa, i bas Surga bage pe i doni. O Yesus, surap meriah aku, kudesken me persembahenku, pengataken bujur bas rumahndu. O Bapa, dem kap pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. La ngasuh? Mejuah-juah, selamat wari Minggu man perpulungen Tuhan, baik melalui live streaming i rumah, bage pe jemaat si tading ibadah i bas gereja enda. Mari sipesikap pusuhta, sibenaken kebaktianta, alu rende kita Kitab Ende-enden nomor 152, Si Pemena. Haleluya, wari enda. Haleluya, wari enda. Wari Minggu enggo ka seh, pulung kita kerina jenda. Maka tambah pemeteh, puji Dibatanta e, ras ngataken bujur pe. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, kataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, kataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas mbenaken kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sinin momonta, banci sinin i bas WA jemaat, bage pe i jenda itegasken kami momonta i bas Romawi 5, momo pelantikan perpajakan ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 12 Desember 2020, jam 13 sampai 17 WIB. Mulai informasi enda banci ka sinen bas WA jemaat, bagi jemaat si berminat banci kam ikut. Sagi si peduaken, Natal KAKR kelas balita kecil ibahan i bas wari Minggu enda tanggal 6 Desember 2020 jam 13 WIB melalui media Zoom. Terus banci ka sinen bas Romawi 6, berita ceda ate, enggo idilo Dibata turang seninanta Pertua Nande Rendi Purba, sektor 6, i bas tanggal 5 Desember 2020, i Rumah Sakit Sentosa Bandung, janah enggo ibahan liturgi penguburenna i bas tanggal 5 Desember 2020 i TPU Kerkhof Cimahi. Bujur sibar enda momonta. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken, i ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseran nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat geluh si payo i bas mengketi minggu Advent e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Mari dage perpulungen asa bancina radu ras kita tedis. Paksa tupung denga kita tedis, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 152, ayat si peduaken. Asa Kristen ja pagi ia, pulung kerina sendah me, maka inget manusia. Perkeleng Dibata nge, sabap Tuhan Yesus e enggo nangtangi kita pe. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia, Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata i bas Invokasio. Dage man banta, nterem kap saksi si ngkeleweti kita, e maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa e si lalap encirawaisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Heber 12 ayat 1. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 221 ayat 1 ras 3. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadil, makana kita dorek minter kelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Gejapkenlah dosanta, adi ngadap Tuhanta. Dosa si runut, si ngampang kita, ampekenlah kempaksa. Ban Ia si mereken pengadil, makana kita dorek minter kelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Perpulungen banci kundul. Pujin man Dibata si itimai manusia rikutken Jesaya 2 seh 7, siogeken alu responsoria. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap. Janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsalina alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame, janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap pageh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, ayat 1 saja. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Man Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Kinata kegeluhen manusia, rikutken Yohanes 8 ayat 11, 12, siogeken kari alu responsoria. Aku me Tuhan Dibatandu si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sabap Aku kap si nerangi geluhndu. Ise si ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbaben erbahan kita talu i bas erpengarapen, seh maka kita ndauh ras Tuhan jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami, megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi min kami. Senina, rusur kebiaren ngkuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna, nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami, megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari iikutken kami pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Mari sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 303, ayat 1 ras 3. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan Aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. O Yesus, Kam saja kusembah, sabap Kam kap si mada kuasa, i bas Surga bage pe i doni. O Yesus, surak meriah aku, kuendesken me persembahenku, pengataken bujur bas rumahndu. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-suraku. Atanen aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna, perpulungen pindoken tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampatta. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam, tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Ketangkasen 2 ayat 10. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 305 ayat 1 ras 2. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me jinjonku bas aru ateku. Angin meter, udan meder, Kam me kubunku. O Tuhan, Kam me ikutenku segedang geluhku. Nterem imbang-imbangku bas pertibi e, si atena nirangkenku ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, cikeplah min, lah la kubene. O Tuhan, Kam me pengarapen segedang geluhku. Perpulungen banci kundul. Seh me paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si man ogenken kita i bas wari si sendah, ibuat i bas Markus 1 ayat 1 seh 8. Markus 1 ayat 1 seh 8, kuogeken man banta kerina. Dahin Johanes Peridiken. Enda me berita si mehuli kerna Yesus Kristus, Anak Dibata. Ibenaken sue ras si isuratken Nabi Jesaya, nina Dibata, "Nehenlah persuruhenKu leben asa kam, ia me si nikapken dalan man bandu." Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang, "Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa." Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari, nina, "Iperidikenndu min, tandana kam jera i bas dosa-dosandu nari, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna me dosana janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e me kap jubahna i bas bulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari. Nakanna labang ras tengguli kerangen. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku. Mungkuk ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." Terjeng jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata i bas minggu enda. O Tuhan Dibata, Bapa kami si melias, Bapa kami si ngkelengi kegeluhen kami, i bas mentasi minggu si nderbih, seh i bas minggu si mbaru enda. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, i bas kerina serayan Tuhan si kasa banci sipulung ras perpulungenndu, bage pe ras kerina kekelengen kami si muat bagin i bas live streaming enda. Tuhan, Kam si masu-masu kami i bas kami ngaloken KataNdu i bas wari enda. Kam si ngerana ras ngajari kemahenNdu si dem alu kekurangen enda, gelah KataNdu ersepuh, erkuasa man kerina perpulungenNdu. E maka ngerana Kam Tuhan, sebab kami reh i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang perpulungen si ningkelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen, si jadi pergegeh man banta i bas minggu sendah, bagi si enggo iaturken bas gerejanta, e me i bas Masmur 85 ayat 9 seh ku bas ayat 14. I bas Masmur 85 ayat 9 seh ku bas ayat 14. Kuogeken Kata Dibata man banta kerina secara antiponal. Siogeken enda secara antiponal, kita kari lebe si dilaki mulai ayat 9, jenari kari kam si diberu ka kari ayat 10, seterus-terusna. Si mulai melasken ngogekenca. Kubegiken ateku kata Tuhan, sabap enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengiNa, adi nggit kita nadingken dosa-dosanta. Kalak keleng ate jumpa ras ketutusen, dame si dakepen ras keadilen. Ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumanta. Terjeng jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Tuhan si masu-masu kita kerina. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, rikut Kata Dibata si enggo sioge ras-ras i jenda, e me kerna tema i bas Masmur 85 ayat 9 seh 14, e me keterkelinen kalak si tutus. Keterkelinen kalak si tutus. Ertina keselamaten, keselamatan pada orang yang takut akan Tuhan. Keselamatan pada orang yang takut akan Tuhan. Senina ras turang, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, silih berganti rusur si nanami kita i bas kegeluhen enda. Maun meriah siakap, maun susah, maun katawari pe siakap banci kita tawa, cirem, tapi lit ka paksana i bas kegeluhenta kita la banci lang, la ka banci bage, tapi lit ka paksana kita tangis, lit ka paksana kita erceda ate. Bage me situhuna silih berganti rusur kai si nikataken Masmur 85 ndai. Bas Masmur 85 ituriken maka ndai enggo ngerana permasmur. Adi sioge bas ayat 1 nari enda teridah ertina bangsa Israel enggo ibereken Tuhan pemulihen, kembali ia ku tanehna, ku Jerusalem. Erkiteken si i bas pengarapen enda, permasmur nehken hubungenna ras Dibata, ncidahken hubungenna ras Dibata. Sabap adi sioge i bas ayat 2 enggo katakenna, "Enggo iberekenndu perkuah atendu man tanehndu, o Tuhan. Israel enggo ka mulihi ibahanndu sangap." Jadi enda teridah perdalanen kalak Israel. I bas ia dat ukumen, ibereken Dibata ka perkuah atena. Ibereken Dibata perkuah atena, ialemi Dibata ka dosana. Ibereken kesangapen man bana. Lanai itembehindu Tuhan bagi si enggo-enggona. Enda teridah dari hati yang terdalam, permasmur ngerana man Dibata rikut ras pertotonna. E maka bas Masmur 85 ituriken uga ia mbages kal ukurna, pusuhna, nuriken rikut pengalaman si enggo ialamina. E maka i bas ayat 9 ndai katakenna, "Kubegiken ateku kata Tuhan, sabap enggo ipadankenNa perdamen." Dage jenda ncidahken hubungen. Si pertama ndai cidahken hubungen kalak si erkiniteken ndai man Dibata. E maka hubungen komunikasi ras Dibata i jenda itekanken si pertama kal i bas khotbahta i bas minggu sendah. E maka ndai erkiteken pengalaman-pengalaman si enggo lewat e, selama enda mungkin la ibegikenna kata Tuhan, selama enda la idengkehkenna. Mungkin cupingna bagi cuping sempul-sempul, masuk arah kaus, ndarat arah kemuhen, lanai lit tading i bas pusuhna. E maka sekalenda i bas ayat 9 enggo tutus kal atena erkiteken pengalaman ndai. Pengalaman ndai nurikenca maka ia enggo tuhu-tuhu seh kal getemna pusuhna. Ceda kal atena. E maka i jenda katakenna, "Kubegiken ateku kata Tuhan man banta bangsa si kelengina." Jadi iajakna, permasmur ngajak bangsa enda gelah tetap berkomunikasi ras Dibata. I bas kegeluten ukur, i bas pengalaman si kugapana pe, permasmur harus ngatakenca tetap berkomunikasi, berhubungan ras Tuhan. Sebab nia tuhu Dibata e mulia dingen Ia tading ringan i negerinta. E maka nia kalak si tutus man baNa ikelinina. Enda me rikutken tema i bas minggu sekalenda. Jadi hubungen ras Dibata, si turang bage bas jamanta si gundari enda pe. Jamanta gundari berbeda ras wari-wari sope denga tahun 2020 enda. Adi bulan 2 mbarenda, je mulai-mulai rehna me corona enda, COVID-19 enda. Sisada pe kita lit ersangam. Enda kenca COVID enda enggo ersangam kita kerina bagi biang dah i rumahta dah kam enggo kerina isangami. Dan e maka banci kita lanai sitandan. Lanai sitandan. E maka pernah ndai lanai pergi ula masalah. Lanai pergi ula masalah. Sebab enggo isangam kerina. Bicara cirem pe la lit, maka terpaksa iangguk-angguk kena kita kale, maka, oh, si anu en, e maka nari ngenca. E maka dan, em luar biasa enda gundari. E maka megati seningku, lain dulu, lain Batu Karang, lain dulu, lain sekarang. E maka na, bage kita enda. I bas jamanta si gundari, adi enggo ka kita isuruh ersangam, ya sangamlah, uga ban bage. Sebab bage ka. Enda me kiniseran ndai, dan erganci-ganci ibereken Tuhan enda man banta. Tapi sanga kita la ka Dibata tetut, banci erbage-bage dat kita nambahi kinitekenta gundari. Adi nai mungkin, ya, kebaktian Minggu kita sada gereja ngenca sieteh. Pas gereja enda ngenca. Tapi kenca kita mulai zaman COVID-19 enda, ai enggo luar biasa. Luar biasa, mbue si dat kita tambah kinitekenta, mbue ka nterem panditanta si tandai i tengah-tengah gerejanta gundari. Dage, enda me i tengah-tengah perdalanen sebagai kalak si niteken, kita punya hubungen ras Tuhan. Jadi, adi kita mempunyai hubungen ras Dibata, keterkelinen kalak si tutus ndai, keselamaten man kalak si tutus, man kalak si erkemalangen man Tuhan, tetap luar biasa iberikan Tuhan. Kalak si tutus e ertina nggit nadingken dosana. Tadingken dosana, bagena ndai adi sioge ndai dahndu. Kalak si enggo tutus ndai nggit nadingken dosa-dosana. Enda ia. Kalak si berhubungen ras Tuhan, ia harus nggit nadingken dosa-dosana. Jenari tole katakenna i bas kita kalak si tutus berhubungen ras Dibata ndai, lit je nggit berkorban. Nggit kita berkorban. Sebab nina, keleng ate jumpa ras ketutusen dem si dakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari. Ibereken Tuhan me kesangapen sampur me asil jumanta. Jadi kerina enda kalak si tutus erdibata ndai, si berkomunikasi ras Tuhan ndai, nina ndai, ibereken Dibata tetap kepeken kesangapen. Nggit nadingken dosana, perbahanenna si la ngena ate Tuhan lanai lakokenna, nggit ncidahken keleng ate, jenari nggit berkorban. Nggit berkorban. Jadi enggo ndai sidah uga i bas ogen Markus 1 ayat 1 seh 8 ndai enggo iogeken pertuanta. Maka Johanes Peridiken pe nggit berkorban ia. Gelah Yesus e erbelinna, aku erkitikna nina. Yesus e erbelinna, aku erkitikna. E maka iberitakenna berita keselamaten si rehna i bas Tuhan Yesus nari. Jadi enda bas kita pe perlu kang kita bagi Johanes Peridiken ndai, gelah kita nggit pekitik bana, pebelinken gelar Dibata. La kita teridah i tengah-tengah geluhta enda, tapi teridah kemulian Tuhan arah kita. Jenari i bas Heber pe katakenna, invocatio ndai katakenna, maka siagui min kerina si erbanca dongkel, si erbanca kita la seh bas perdalanenta nina ndai. Enda ndai enggo ituriken ndai i bas invocatio. Ola min lit sangkut-sangkutna i bas kita erdalan kegeluhenta enda nandangi Tuhan. Terlebih i bas Minggu Advent si peduaken enda. E maka harus kita meteruk rukur, nggit berkorban, ncidahken keleng ate, megenggeng i bas erbage-bage tantangen, nggit jera i bas dosa-dosa nari, bagi si ikataken Johanes Peridiken ndai, "Jeralah kam i bas dosa-dosa nari." Dage i bas enda kerina senina turang, kita sebagai serayan Tuhan, kita sebagai pengurus kategorial, pandita, pertua, diaken, emeritus, tentu la banci lanai sicidahken i bas kita berkomunikasi ras Dibata, i bas kita ngoge, i bas kita erbahan saat teduh. Bage ka pe si peduaken, siban ka hubungenta, membangun hubungen dengan sesama. Jadi la kita hanya membangun hubungenta ras Dibata, tapi kita harus membangun hubungenta sapi-sapi kita. Em kap si ncidahken keleng ate nina ndai, sitadingken keegoisenta. Jadi kita membangun hubungenta ras tetamanta, ras kade-kadenta, ras turang ras seninanta i tengah-tengah geluhna enda. Maka megati ningku harus kita berkomunikasi. Gua kira-kira kam jenda. Tiap-tiap kutanta mari sikomunikasiken hubungenta. Maka megati ningku man pertua diaken i bas Bandung Pusat, tandana kita sehat denga, marilah kita berkomunikasi anggota perpulungenta, sehat denga kita. Wah, di samping kita mengucap selamat ulang tahun, sikontak ia rusur. Gua, kita pertua diaken bas sektor te, gua, ma berkomunikasi kita ras anggotanta e. Enda ia, tandana kita sehat denga. Enda lang. Bagi si nduh menceperang suruh siban, nduh je rusur. Jadi, la teh kalak uga kita je, mekin. Enda perlu i bas kita membangun hubungen ras sesamanta, ras turangta si kuta, i ja pe kerina ringan, perlu kita membangun hubungen. Enggo ibereken Dibata HP, Android, gundari. Erbage-bage je enggo banci sidah, banci kita video call. Kami rusur dahndu bage, ras kempu, i Medan, i Pontianak, mis ngeban video call. Enda gundari, lagi kita jumpa tapi arah video call sidah. Bage kita gundari luar biasana bereken Tuhan, membangun hubungan dengan sesama. Membangun hubungan. Uga kira-kira jena, kai kam merincuh? Bage ka ningen man pandita ntah rumah enda ka banci. Merincuh kam lomo-lomo pandita, ntah kukirimken. Bage ka kin ia, dahndu, membangun hubungan ka pe. Uga kira-kira jena, pulsandu lit denga. Bage-bage ia dahndu, bereken ka. Kap membangun hubungan dengan sesama. Dahndu, ia pe, "Oe, oe, oe, ya, banci, banci pertua," enda ka pandita mekin. Enda ia. Jadi, istilah kalak Karo, siangkan Karo. Nina mekin, siangkan Karo nina, enggo siang, la pe belasken, siangkan ia. Jadi, enda me si nikataken membangun hubungan dengan sesama. Ras kita kerina. Ntah anak berunta, si orati ia gua gundari. Enda kerina proses perdalanen kegeluhenta bagi kegeluhen bangsa Israel ndai. E maka, cidahkenna, berkomunikasilah kita ras Tuhan. Berkomunikasilah kita sesama kita. Jadi alu bage, lit kemeteruken ukur, lit pengorbanen i tengah-tengah perang kegeluhenta enda. Jadi, lit temanta si sakit, ras kita ertoto ningen. Lage kita ke rumah sakit, arah HP. Arah video call, e banci. Kami laksanaken kami rusur bage. Laksanaken kami rusur. Ya, ai bage lage kami banci ku rumah sakit. Bapa si anu, ertoto kita. Enggo kam sikap je kin, ertoto kita. Ban pertoton. Jadi rumah nari kita banci ertoto arah alat komunikasi si ibereken Tuhan banta. Jadi senina turang, enda me i bas kita ngaloken firman Tuhan i bas wari erpagi-pagina. Keterkelinen tapi keselamaten man kalak si tutus. I bas masa pandemi COVID-19 enda. Erbage-bage tantangen, ola e erbahanca kita enggo ka surut bas Natalta, aksi Natalta, cidahkenlah. E kerina tantangen i bas jamanta si gundari. Ola e erbahanca kita surut, tapi mari sicidahken kai si banci sicidahken asa gegeh ukurta lit, gelah tuhu-tuhu malem ateta kerina. Jadi gelah ola kari bagi saling anak kutanta katakenna, "Ia enggo berat kal gundari," nina. Bahkan nge berat ningen. Berat maksudna kami enda enggo bagi kudung-kudung erkitikna nina, berat maksudna. Tapi kudung-kudungna erkitikna, tapi buahna ergalangna, kape, kap berat, berat seberayna bage min berat kutanta. Enggo berat kal gundari, uga kin, iya. So beratna nina. Kudung-kudung ndai memang erkitikna, beratna ergalangna kepe buahna si man tatana. Enggo mburnis buahna, enda erkitikna, bage kap ia. Jadi kita Enta kiniteken kalak Kristen i bas doni enda ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipangken ku kayu persilang. Ermekah ukurku ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu. Isehken kami bujur Tuhan man baNdu. I bas kami enggo iberekenNdu kesempaten nehken persembahen pengataken bujur kami, Tuhan si masu-masu persembahen enda kerina, gelah erguna i bas dahin-dahin pelayanen tengah-tengah gereja Tuhan. Tuhan pe si masu-masu si tading i bas kami, gelah si tading i bas kami Bapa, banci ipakeken kami guna keperlun kegeluhen kami si tep-tep wari. Pendahin ras usaha kami pe ipasu-pasu Kam. Rengasupna pe kami arah pasu-pasu Tuhan, ncidahken pengataken bujur kami man baNdu. Bapa si ni Surga, kami ertoto kerna kerina kemahen Tuhan, serayan Tuhan, i runggun GBKP Bandung Barat enda. Kami ertoto man pandita kami sekeluarga, Tuhan si masu-masu ia i bas pelayanenna, sehat ras mejuah-juah ia, bereken Tuhan gegeh, kepentaren, kebijaksanaan. Bage pe man kerina pertua diaken, pertua emeritus, diaken emeritus, Kam si masu-masusa kerina Bapa, gelah bas kerina serayan Tuhan i bas ndahiken dahinndu, la erleja-leja ia, tetap erkiteken Tuhan mereken kengasupen ras gegeh kepentaren bana. terlebih kesehatan si ertambah-tambah rusur man kerina serayanndu i bas ndahiken dahin pelayanenndu. Bapa si ni Surga, kami ertoto pe man kerina si muat bagin i bas wari sendah. Subuk bas persikapen si ermomo song leader, organis, sound, acara liturgi, pengurna ku bas ingan si enggo isikapken i TPU Kerkhof Cimahi. Kami ertoto man naras ras anak-anak, Bapa Rendi Purba sekeluarga. Bereken Tuhan gegeh pengapul, kengasupen i bas enda. Tek kami Bapa, lit si mehuli sura-sura Tuhan usur i bas kegeluhen serayan Tuhan. Amin gia i bas paksa enda la iangka kami megati jadi, tapi Tuhan tetap mereken pergegeh ras kengasupen. Maka pagin iangka kami megati, kenca lewat paksana, i je Tuhan mereken pengantusen kai si jadi bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage me Bapa, tetap apulindu, pegegehindu naras pertua kami enda Bapa Rendi Purba ras anak-anak kerina. Bage pe ras kerina serayan Tuhan se-Bandung Raya enda, Tuhan si mereken pergegeh ras pengapul man kami kerina. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami Tuhan i jenda kerna persembahen, pengataken bujur, persepuluhen, ras kerina persembahen-persembahen guna menunjang dahin pelayanen. Tuhan si masu-masu senina ras turang kami, si mereken persembahen pengataken bujur, persepuluhen ras setoren-setoren si debanna guna dahin pelayanen tengah-tengah gereja Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe kami ertoto kerna kekelengen kami si berulang tahun, bage pe si berulang tahun perjabun i bas minggu enda. Bapa, Kam si masu-masu i tengah-tengah runggun Bandung Barat enda, gelah tetap sehat mejuah-juah ia kerina, itambahi Tuhan umurna, itambahi Tuhan pengalamen geluhna ras kinitekenna, bage pe kemalemen atena pe itambahi Tuhan usur. Bapa si ni Surga, man bandu iendesken kami perdalanen kegeluhen kami i bas mentasi wari enda, terlebih i bas kerina rencana Natal ras aksi Natal si bakal ilakoken i bas runggun enda, ntah maun kategorial, bage pe bas sektor, bage pe tingkat runggun. Pasu-pasu Tuhan kerina si enda, gelah tuhu-tuhu Bapa, amin gia pandemi COVID-19 enda la e erbahanca terhalang kerina pelayanan man perpulungen Tuhan guna nehken kemulian man Tuhan. Bapa si ni Surga, alemindu kami kerina i bas kekurangen kami. Sakit penyakit si lit mungkin anggota ngawan ni perpulungen Tuhan, subuk i rumah tah i rumah sakit. Enda Bapa, man bandu iendesken kami, gelah Kam tetap si mereken semangat, gelah ia megegeh, gelah ia tetap erpengendes man Tuhan. Bage me Bapa, wari enda Tuhan si pedauh kerina kuasa dosa ras kuasa penakit, gelah malem ate kami i bas kami ndalanisa. Sabap enda kerina ipindo kami i bas gelar Tuhan Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras-ras kita kerina tedis. Seh kita perparan man Dibata. Tuhan pedas mereh, uga dage ninta? Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan, janah setia i bas nimai kerehenNa. Tuhan e me terang kegeluhen, Ia me Raja dame janah ulu pengarapenta. Pengarapenku man Tuhan ngenca, janah kupersembahken geluhku guna jadi dame ras terang man doni enda, dingen nggeluhken kegeluhenku i bas kebujuren Tuhan. Guna peteguhi perpadanenta enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 307 ayat 1 ras 2. Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-mbal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayang geluhku, malem ateku senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si maler, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayang geluhku, malem ateku senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Ras-ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Yesus ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olahi Kam turus si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhen si tep wari alu dame ras mejuah-juah, tetaplah megenggeng kam i bas nimai kerehen penampat. Nggeluhlah tetap i bas kebujurna, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Senang siakap nggeluh dem pengarapen, Dibata engkawali kam, janah mereken ketenengen man bandu. Amin. Kebaktinta enggo dung, sope denga sitadingken inganta enda, mari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-mbal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayang geluhku, malem ateku senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Tuhu kempak lau si maler, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku senjayang geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku.